Kui te peaksite kohtama looduses sellist agregaati ja leidma mõne sellise värvilise ketta, siis teadke, et tegemist on ühe väga põneva kogupere, võib nii öelda küll, spordialaga. Ja nimeks tal on disc golf. Ja nagu selgub, siis on see mäng väga lihtne. Ja mis kõige mõnusam, saab looduses vabalt liikuda. No nii, et räägin ära siis kiirelt. Disc golfis peamiselt on kaks erinevat visketehnikat. Üks on eestkävise, teine on tagantkävise. Siis ma näitan ka tagantkätt. Lisatakse siis siit poolt. Ja ketas kindlasti keerab lõpus vasakule, kui ta hakkab hoog ära lõppama. Just. Ja teine visketehnika on see eestkätt, kus võetakse ketas teistpidi kätte. Sulle näitan ka kohe seda. Lisatakse siit poolt ja ketas keerab paremale. Et siis sa saad valida, kus poole sul korv jääb, et mis viset parasjagu peaksid kasutama. Käsi siis võtaketas kätte, siis on lihtsam vaadata. Lähevad neli sõrme siia alla. Just niimoodi. Nii. Ja põhjal siia peale. Nii tundub see spin nagu loogiliselt. Jaa, jaa, jaa. Okei, sest niimoodi on ikka visatud seda lendavad taldrikud või frisbit. Jaa. Jälle kõige ta. Sõrmed. Nii. Nüüd sinna ka. Põhjal tuleb umbes sama kaugusele, kus sul on need sõrmed siia. Ja hästi tähtis jälle, ketas paralleelselt lendu ja lõpus, et ta läheks randmest niimoodi pöörlema. Kui tal tuleb see vind sisse pöörlemine, siis ta lendab kaugule. Üks jalg peab olema ketta taga, teisega võid astuda välja, aga ei tohi astuda ette poole ketast korvi suunas siis lähemale. Okei. No, mitu? Kolm auku tehtud, palju? 15 euro? Palju see keskmine kilometraaž on ühel mängul? Kilometraaž? Ma olen, et väiesti rajast on neid väiksid kitseid parke, aga 2-3 kilometrit kindlasti saad ühe täispika ringiga kõndida. Kui veel vahepeal on ketta otsimist edasi tagasi kõndimist ja siksaki viskeid, siis kindlasti korrutud kahega selle distantsi. No aga kas need korvid peavad ja piisavalt kaugel olema selleks, et kaks eraldi liikuvad gruppi üksteise vastu peade viskaks sellega? Just. Siin on piisavalt ruumi, siin on hästi palju puid, mis järgmistel tiialadel on nagu ees, et kaitseks. Ja kui on liiga lähedal, siis ehitatakse mingisugused tõkked ette või võrgud pannakse, et ei saaks pihta kindlasti. Silver, kus saab seda disc golfi üldse harrastada, kas siin ainult siin Tallinnas? Ütleme nii, et üle Eesti on need radu on, ma arvan, igas linnas, igas maakonnas vallas. Igal väiksemal saarel on juba kerkinud, et ma arvan, Eestis on üle 50 raja ja kasvab iganädalaselt juurde. Okei, okay, väga paljud neist on ka tervise radadel. Ja suurem osa on tõesti tervise radadega kokku kuidagi seotud, et et ei oleks ainult disc golf, ei oleks ainult seikluspark või midagi sellist, et saad teha nii üht kui teist. Et põhimõtteliselt näiteks ka või talve suhtes, et kui paned mingid väiksemad, nooremad pereliikmed mingid suusatama, siis kõige elgutama, siis vanemad võivad rahulikult seal lumeses disc golfi mängida. Nii? Just, väga lõbus vaja viida. Aga palju on üleüldse harrastajaid Eestis? Harrastate seda nüüd arvama ei oska öelda, aga ta on nüüd kasvanud aasta kahe jooksul, kui mitte sajakordselt, siis ikka tohutult. Aga palju on professionaale? Professionaale Eestis, ma arvan, on kuskil
kümmekond. Võib-olla pisut rohkem, aga mitte kindlasti palju rohkem. Selge. Mis on kõige kõrgem siis ranking maailmas? Kes on kõige paremal edetabeli kohal? Maailmas on Paul McBeth, kes on nüüd 3 aastat järjest võitnud maailmameistri tiitli. Okei. Okay. Tema enda reiting, kui ma jooksin, on kuskil 1050 kanti. Okei. Okay. Ja mis on eestlaste parim tulemus? Eestlastest on vist minul peaks olema parim reiting. Aga seda maailma kohta niimoodi ma ei oska öelda, aga 977 on hetkel reiting, mis on Eesti kohta on päris okei. Okay. Mm-hmm.